Hættulegt. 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 Kirkja. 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 Umhverfi. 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 13. 13. 13. 13. Upp. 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 Sína. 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 Snjókarl. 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 Skaða. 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 Langt. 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 Ótrúlegt. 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 Hættulegt. Hættulegt. Kirkja. Kirkja. Umhverfi. Umhverfi. 13. 13. Upp. Upp. Sína. Sína. Snjókarl. Snjókarl. Skaða. Skaða. Langt. Langt. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Mikilvægt. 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 Vægt. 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 Leiðtogi. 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 Venjulega. Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Myrkur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Snjallt. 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 Vara. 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 Hrísgrjón. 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 Hort. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Vægt. Vægt. Leiðtogi. Leiðtogi. Venjulega. Venjulega. Myrkur. Myrkur. Hér að framan. Hér að framan. Snjallt. Snjallt. Vara. Vara. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Horn. Horn. Ferðast. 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 Móðir. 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 Örugt. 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 Erfitt. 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 Dýrst. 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 Fáir. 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 Koma. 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 Annars. Annars.
annar, annar, byggja, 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 byggja. Eðli, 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 eðli. Ferðast, ferðast. Móðir, móðir. Örugt, örugt. Erfitt, erfitt. Dýrst, dýrst. Fáir, fáir. Koma, koma. Annar, annar. Byggja, byggja. Eðli, eðli. Veiði, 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 veiði. Endurvinna, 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 endurvinna. Reikistjarna, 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 reikistjarna. Efni, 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 efni. Skoðun, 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 skoðun. Ljóð, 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 ljóð. Rúm, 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 rúm. Fest, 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 fest. Lauta, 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 lauta. Time, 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 time. Veiði, veiði. Endurvinna, endurvinna. Reikistjarna,
Reikistjarna. Efni. Efni. Skoðun. Skoðun. Ljóð. Ljóð. Rúm. Rúm. Fest. Fest. Láta. Láta. Dæmi. Dæmi. Hálsi. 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 Vinnur. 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 Hjarta. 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 Tungl. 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 Skilaboð. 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 Þurrt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Íta. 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 Nótt. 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 Fein. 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 Hálsi. Hálsi. Vinnur. Vinnur. Hjarta. Hjarta. Tungl. Tungl. Skilaboð. Skilaboð. Þurrt. Þurrt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Íta. Íta. Nótt. Nótt. Fein. Fein.
Flytja. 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 Heyra. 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 Fjarverandi. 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 Nap. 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 Náttúran. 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 Hreinsa. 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 Bjóða. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Dropi. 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 Flytja. Flytja. Heyra. Heyra. Fjarverandi. Fjarverandi. Nafn. Nafn. Náttúran. Náttúran. Hreinsa. Hreinsa. Bjóða. Bjóða. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Fara framhjá. Fara framhjá. Dropi. Dropi. Píanuleikari. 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 Hlið. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Staður. Staður. Staður.
Staður. Hringur. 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 Forseti. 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 Frá. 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 Hrista. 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 Leið. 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 Framtíð. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Hlið. Hlið. Finna upp. Finna upp. Staður. Staður. Hringur. Hringur. Forseti. Forseti. Frá. Frá. Hrista. Hrista. Leið. Leið. Framtíð. Framtíð. Vinstri. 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 Höfuðborg. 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 Lána. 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 Skál. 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 Máltíð. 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 Hætt. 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 Atburður. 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 Banani. Banani.
Banani. Banani. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Reykur. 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 Vinstri. Vinstri. Höfuðborg. Höfuðborg. Lána. Lána. Skál. Skál. Máltíð. Máltíð. Hætt. Hætt. Atburður. Atburður. Banani. Banani. Vegna þess að. Vegna þess að. Reykur. Reykur. Halda. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Frægur. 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 Umdæmi. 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 Velkomin. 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 Eiga. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skrifstofa. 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 Fljótur. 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 Án. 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 Halda. Halda. Slaka á. Slaka á. Frægur.
Frægur. Umdæmi. Umdæmi. Velkomin. Velkomin. Eiga. Eiga. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skrifstofa. Skrifstofa. Fljótur. Fljótur. Án. Án. Miði. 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 Meðan. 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 Planta. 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 Góður. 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 Aðal. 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 Lexía. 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 Ljós. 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 Leikari. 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 Gerast. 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 Banka. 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 Miði. Miði. Meðan. Meðan. Planta. Planta. Góður. Góður. Aðal. Aðal. Lexía. Lexía. Ljós. Ljós. Leikari. Leikari. Gerast. Gerast. Banka. Banka.
Aftur. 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 Próf. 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 Hala. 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 Asia. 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 Hunang. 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 Umferð. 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 Hvítur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Yndislegt. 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 Hlaupandi. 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 Aftur. Aftur. Próf. Próf. Hala. Hala. Asju. Asju. Hunang. Hunang. Umferð. Umferð. Hvítur. Hvítur. Benda til. Benda til. Yndislegt. Yndislegt. Hlaupandi. Hlaupandi. Ásamt. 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 Málið. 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 Hermaður. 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 Sólríka. Sólríka. Sólríka.
Sólríka. Bardagi. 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 Uppáhalds. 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 Virkni. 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 Grípa. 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 Breyting. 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 Uppgötva. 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 Ásamt. Ásamt. Málið. Málið. Hermaður. Hermaður. Sólríka. Sólríka. Bardagi. Bardagi. Uppáhalds. Uppáhalds. Virkni. Virkni. Grípa. Grípa. Breyting. Breyting. Uppgötva. Uppgötva. Ökutæki. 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 Vekkur. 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 Réttgirningur. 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 Framundan. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Leiklist. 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 Jörð. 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 Járnbraut. Járnbraut.
Járnbraut. Járnbraut. Miðja. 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 Veikur. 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 Ökutæki. Ökutæki. Vekkur. Vekkur. Réttgirningur. Réttgirningur. Framundan. Framundan. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Leiklist. Leiklist. Jörð. Jörð. Járnbraut. Járnbraut. Miðja. Miðja. Veikur. Veikur. Sifjaður. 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 Ták. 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 Stemma. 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 Kjóll. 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 Hlíða. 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 Bara. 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 Tengja. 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 Happen. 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 Sérstakt. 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 Markmið. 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 Sifjaður. Sifjaður. Tákn. Tákn. Stemma.
Stemma. Kjóll. Kjóll. Hlíða. Hlíða. Bara. Bara. Tengja. Tengja. Heppin. Heppin. Sérstakt. Sérstakt. Markmið. Markmið. Plast. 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 Trúa. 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 Sammála. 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 Ökumaður. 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 Steikja. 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 Sjónauki. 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 Blæs. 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 Hávaði. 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 Halló. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Plast. Plast. Trúa. Trúa. Sammála. Sammála. Ökumaður. Ökumaður. Steikja. Steikja. Sjónauki. Sjónauki. Blæs. Blæs. Hávaði. Hávaði. Halló. Halló. Í gegnum. Í gegnum.
Framan. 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 Kort. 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 Sett. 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 Mjúkt. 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 Eigandi. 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 Snjór. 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 Líka. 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 Ennþá. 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 Skíði. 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 Veltu. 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 Framan. Framan. Kort. Kort. Sett. Sett. Mjúkt. Mjúkt. Eigandi. Eigandi. Snjór. Snjór. Líka. Líka. Ennþá. Ennþá. Skíði. Skíði. Veltu. Veltu. Búðareigandi. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Kynna. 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 Eldur. Eldur. Eldur.
Eldur. Æðislegt. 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 Síðan. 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 Veður. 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 Leita. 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 Töflu. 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 Sjálfboðaliði. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Í kvöld. Í kvöld. Kynna. Kynna. Eldur. Eldur. Æðislegt. Æðislegt. Síðan. Síðan. Veður. Veður. Leita. Leita. Töflu. Töflu. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Skýrsla. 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 Safna. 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 Athuga. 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 Gráta. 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 Póstkort. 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 Hált. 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 Fættur. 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 Leyndarmál. Leyndarmál.
Leyndarmál. Leyndarmál. Leika. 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 Gröf. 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 Skýrsla. Skýrsla. Safna. Safna. Athuga. Athuga. Gráta. Gráta. Póstkort. Póstkort. Hált. Hált. Fættur. Fættur. Leyndarmál. Leyndarmál. Leika. Leika. Gröf. Gröf. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Sár. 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 Fótur. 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 Blár. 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 Hava. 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 Thörf. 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 Klárt. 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 Fortíð. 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 Röð. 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 Þú. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Sár. Sár. Fótur.
Fótur. Blár. Blár. Hafa. Hafa. Þörf. Þörf. Klárt. Klárt. Fortíð. Fortíð. Röð. Röð. Þú. Þú. Skordýr. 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 Ríkur. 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 Saman. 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 Hægur. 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 Bókasafn. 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 Kvísla. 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 Viðskipti. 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 Ég. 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 Fæða. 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 Verkfræðingur. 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 Skordýr. Skordýr. Ríkur. Ríkur. Saman. Saman. Hægur. Hægur. Bókasafn. Bókasafn. Kvísla. Kvísla. Viðskipti. Viðskipti. Ég. Ég. Fæða. Fæða. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Flugvél. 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 Upplýsingar. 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 Þjónusta. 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 Sápu. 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 Hitastig. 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 Vera. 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 Fara. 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 Stærð. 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 Fátækur. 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 Annar. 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 Flugvél. Flugvél. Upplýsingar. Upplýsingar. Þjónusta. Þjónusta. Sápu. Sápu. Hitastig. Hitastig. Vera. Vera. Fara. Fara. Stærð. Stærð. Fátækur. Fátækur. Annar. Annar. Heil. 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 Rannsók. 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 Hiti. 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 Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Klassískur. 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 Ráðleggja. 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 Vinna. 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 Virðingu. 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 Ná. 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 Rafmagns. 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 Heil. Heil. Rannsók. Rannsók. Hiti. Hiti. Tapa. Tapa. Klassískur. Klassískur. Ráðleggja. Ráðleggja. Vinna. Vinna. Virðingu. Virðingu. Ná. Ná. Rafmagns. Rafmagns. Vel. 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 Við. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Staðreynd. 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 Stað. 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 Fella. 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 Fötu. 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 Garður. Garður.
Garður. Garður. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Vel. Vel. Við. Við. Flýttu þér. Flýttu þér. Staðreynd. Staðreynd. Stað. Stað. Fela. Fela. Fötu. Fötu. Garður. Garður. Nú þegar. Nú þegar. Bí. Bí. Fullur. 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 Guð. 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 Hundur. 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 Kalt. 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 Heiðarlegur. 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 Neitt. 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 Umönnun. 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 Kallkyns. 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 Drottning. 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 Drykkur. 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 Fullur. Fullur. Guð. Guð. Hundur.
Hundur. Kalt. Kalt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Neitt. Neitt. Umönnun. Umönnun. Kallkyns. Kallkyns. Drottning. Drottning. Drykkur. Drykkur. Pólu. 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 Alvöru. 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 Ferð. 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 Fljóta. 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 Rafræn. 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 Lillý. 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 Ski. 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 Einmana. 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 Spurning. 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 Kalkútt. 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 Pólu. Pólu. Alvöru. Alvöru. Ferð. Ferð. Fljóta. Fljóta. Rafræn. Rafræn. Lillý. Lillý. Ski. Ski. Einmana. Einmana. Spurning. Spurning. Kalkútt. Kalkútt.
Skæri. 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 Hvernig. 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 Stoltur. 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 Björt. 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 Dagatal. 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 Undarlegt. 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 Krakki. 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 Úti. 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 Tannlæknir. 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 Skæri. Skæri. Hvernig. Hvernig. Sapp. Sapp. Stoltur. Stoltur. Björt. Björt. Dagatal. Dagatal. Undarlegt. Undarlegt. Krakki. Krakki. Úti. Úti. Tannlæknir. Tannlæknir. Tré. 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 Kasta. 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 Gott. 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 Och. Och. Och.
Og. Bardagamaður. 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 Ungfrú. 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 Rigningarlegt. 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 Til. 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 Bekknum. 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 Hestur. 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 Tré. Tré. Kasta. Kasta. Gott. Gott. Og. Og. Bardagamaður. Bardagamaður. Ungfrú. Ungfrú. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Til. Til. Bekknum. Bekknum. Hestur. Hestur. Finnst. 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 Skoðunarferðir. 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 Öryggi. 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 Smellur. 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 Vísindi. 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 Elda. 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 Hérna. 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 Vegur. Vegur.
Vegur. Vegur. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hugrakkur. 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 Finnst. Finnst. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Öryggi. Öryggi. Smellur. Smellur. Vísindi. Vísindi. Elda. Elda. Hérna. Hérna. Vegur. Vegur. Í burtu. Í burtu. Hugrakkur. Hugrakkur. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Afsökun. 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 Borga. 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 Engill. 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 Fast. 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 Ódýr. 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 Fyndið. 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 Samskipti. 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 Ástæða. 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 Tígristýr. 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 Draga frá. Draga frá. Afsökun. Afsökun. Borga.
Borga. Engill. Engill. Fast. Fast. Ódýr. Ódýr. Fyndið. Fyndið. Samskipti. Samskipti. Ástæða. Ástæða. Tígristýr. Tígristýr. Sögulega. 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 Setja. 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 Picking. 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 Erlendum. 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 Hoppa. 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 Allir. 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 Stór. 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 Vista. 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 Hratt. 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 Kona. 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 Sögulega. Sögulega. Setja. Setja. Bygging. Bygging. Erlendum. Erlendum. Hoppa. Hoppa. Allir. Allir. Stór. Stór. Vista. Vista. Hratt. Hratt. Kona. Kona.
Mála. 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 Prósent. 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 Ofbeldi. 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 Sem. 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 Sem lá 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 e Vondur. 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 Hækkaði. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Peninga. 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 Mála. Mála. Prósent. Prósent. Ofbeldi. Ofbeldi. Sem. Sem lá lá í vondur vondur hækkaði Hækkaði. Á meðan. Á meðan. Peninga. Peninga. Heppni. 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 Heilsa. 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 Sjá. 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 Niður. Niður. Niður.
Niður. Betla. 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 Menga. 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 Hlusta. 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 Skýjað. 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 Listamaður. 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 Hringrás. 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 Heppni. Heppni. Heilsa. Heilsa. Sjá. Sjá. Niður. Niður. Betla. Betla. Menga. Menga. Hlusta. Hlusta. Skýjað. Skýjað. Listamaður. Listamaður. Hringrás. Hringrás. Verða. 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 Heilbrigt. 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 Engin. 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 Súpa. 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 Morgun. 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 Flugmaður. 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 Beint. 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 Selja. Selja.
Selja. Selja. Himinn. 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 Leven. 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 Verda. Verda. Heilbrigt. Heilbrigt. Engin. Engin. Súpa. Súpa. Morgun. Morgun. Flugmaður. Flugmaður. Beint. Beint. Selja. Selja. Himinn. Himinn. Lifun. Lifun. Muna. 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 Stundum. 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 Tannpína. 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 Vísindamaður. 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 Blokk. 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 Þoka. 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 Lögfræðingur. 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 Forrit. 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 Merki. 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 Munur. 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 Muna. Muna. Stundum. Stundum. Tannpína.
Tannpína. Vísindamaður. Vísindamaður. Blokk. Blokk. Þoka. Þoka. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Forrit. Forrit. Merki. Merki. Munur. Munur. Hressa. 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 Hlátur. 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 Era. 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 Gott. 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 Einfalt. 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 Lif. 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 Dýr. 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 Markaður. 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 Gleyma. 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 Leikstjóri. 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 Hressa. Hressa. Hlátur. Hlátur. Era. Era. Gott. Gott. Einfalt. Einfalt. Lif. Lif. Markaður. Markaður. Gleyma. Gleyma. Leikstjóri. Leikstjóri.
Sjón. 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 Fyrir. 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 Benda. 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 Bolti. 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 Þóku. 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 Mistakast. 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 Húsbóndi. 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 Duglegir. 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 Brenna. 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 Sólskin. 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 Sjón. Sjón. Fyrir. Fyrir. Benda. Benda. Bolti. Bolti. Þóku. Þóku. Mistakast. Mistakast. Húsbóndi. Húsbóndi. Duglegir. Duglegir. Brenna. Brenna. Sólskin. Sólskin. Borg. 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 Takk. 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 Virðast. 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 Eia. Eia. Eia.
Eiga. Berg. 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 Senda. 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 Bróðir. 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 Snofi. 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 Sterkur. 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 Nýtt. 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 Borg. Borg. Takk. Takk. Virðast. Virðast. Eiga. Eiga. Berg. Berg. Senda. Senda. Bróðir. Bróðir. Snofi. Snofi. Sterkur. Sterkur. Nýtt. Nýtt.